nang farak yam tai da chalo du hi welcome everyone ai ngasi ju mayam liam thin interesting oiba idea am ko pura luxury mayam na gi thumbnail do deina what do most men want har kana mayam gi wakhal na pi masak phajaba na tagna paisa yam pai ba na tagna yum phajaba na tagna car phajaba thoi wakhal khalamani adu nate adu ba ngasi mayam share tau je gena pujare ba idea jiri akoi transitional character ha ba mayam transitional character have kai no have tawi ragani comment adong opinion jing phone piramo aduga ai gi explanation joy mayam to jage mayam na what do most men want har kana khoi nupi masak phajaba paisa yam pai ba amtra yum phajaba leiba amtra car phajaba thoba sim wakhal khalam ba yai adubu maduri khena chaw dream am lei maduri kai no kana transitional character am oi business transitional character am oi ba ha only family am khaki wana te na society am khaki wana te or even global level oi su yai and transitional character have kai mai ta ga khoi na akhoi yum am se ha de khoi lai ga du ngasai lai cycle of poor ma thu ga na boy dam something different oi bam tor lai na bagi level bi fat of khala kana to kai nom tor kana na tang ma am yum du family du han chat na du structure am fat of khala kana ma do paisa ta la kana na tang na thaba am tor kana ngasai level du ma man reason ra kana wang khala li person do ma du transitional character rise masigi chamana na kholi jagwen har je khoi British Empire ma khara le khanda akhoi namdhar kana sunam sasanam le ma poto akhoi gi rebellion oiba character me am na khoi hima le bang siba India bu siba me am thola kana khoi gi le bang si independent oi de ya de sigum injustice na we are haden thola i me am sing je mu sing na ke do ha na gi normalize or structure ma thuwa na kana madu normal oi be aroi madu na ta ba du hen better option am lai madu khoi law da ni 하면 지금 지금 struggle lama to iba mi sing sisine ko na transitional character hai society yon oiba ngam dasu nang na sadi nang family yon na nang transitional character am oiba ngam ni so den ngam ne mase every person successful over mi kudima multi millionaire or billionaire or ma gi life to ma transitional character am oina wi ma strive to ni ma honor ni ma gi family do hana lag amagi income lam family or be adu ma crew am tan be ade wakha khalai du kaino this is a thought of transitional character ne nang su nang family do ngasi low me or farmer mo le me farmer mo ma de get or ai service to work am da another education line sang kana thaba nang sai ha na yum du chanar ma pattern do thuara kana ma du gi na faza better or positive or level am da ka khan na bo na gi na try to person do ma du ne transitional character ha du success or do ne important or adubu sige dream like targani nan anything nang yum phaso pami ki belu ke sulai roi nan paisa yam paiming bu atra kaino kai sulai ni masak phaso belu kai kam lai nang one necessary or being a transitional character webs ne khwari chaw dream ne bsina mase nupa khudi ma pam poram ne nupa ma mase pam pam su thwe pam du mi do magi life to the responsibility kai no understand to person ma chap manai akhoi society jing asi injustice or manipur society jing je khoi government akhoi thabak phajana to widre na tang sigumba problem ma khoi de thok lere masi thon be aroi masi makha sum sathar lai ta de khoi problem thoni khoi myam thola kana khoi society je change to no honor je moi sing transitional character na tane mase khoi mi khuni ma kin pa khuni ma inner inborn quality di yaw le ba khoi ge dream ma ka madu dream do madu no motivation or kana nang life to struggle to matam so in success when so in my pa kana akhoi pak to share mayam the mark na I brand am tang introduce to again khoi destiny tales khoi dog lover among pet lovers in you about perfect anti tick and flea shampoo na khoi introduction product where kanda khoi atopa dog health tips kumba are ke dog training tips kumba loiba matam necessary oiba khangdaba yadaba information jing gather tawna wi damta long da deliver tawna wi damta destinytales.com da visit tawra mayamna support to view yeng view thank you adu ngasai gi financial structure khaki wana te go ngasai gi transitional character hai je paisa ri am pai le ma zo or any situation le so ke do ai ma ai pa na changna ai family forefather ni jin ki drunkard or addicted or hope meaning adu ta gi ai addiction ji circle ji thuga ra kana ai aham suffer oiba nang yum da yu thak to mi oi da ya do ni hai ma sing ko singum ma gi wakhal kan se am da strive to go honor do still ma zu keno transitional character bane adun transitional character have yum the family violence the relief to ro pa na kana
crime commit tꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ or even ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯁꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯞꯁꯟ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯟꯇꯔꯄ꯭ꯔꯦꯅꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯗꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯏ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯠ ꯇꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯦꯅ ꯈꯟꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯅꯦꯠ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝꯁꯨ somewhere some point ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯅꯦꯠ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯅꯕ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯗ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥꯁꯦ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇꯤꯡ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯅꯦꯛꯁꯀꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯗꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯐꯣꯔ ꯋꯥꯆꯤꯡ ꯑꯟꯇꯤꯜ ꯗ ꯑꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ